Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita akan membahas wiring diagram listrik. Yang belum paham, simak video ini di channel Gibran Catholic. Sebelumnya sudah saya persiapkan, sebelum ada gambarnya sudah saya persiapkan alat-alat langgan kontrol sederhana, yaitu ada tombol on, tombol off, kemudian ada MCB, kemudian ada namanya kontaktor, dan ini ada thermal overload, ada spidol, ada test pan, dan ada apa lagi ya, ada kabel. Oke, nah bagaimana cara membaca gambar? Saya akan memberikan gambar yang sangat sederhana, yaitu rangkaian kontrol sederhana. Tapi kita singkirkan dulu ini di atas kertas untuk menggambarnya. Oke, ini ada spidol. Bentar ya. Ini ada kertas kosong ya. Saya akan mencoba menggambar diagram wiring rangkaian kontrol sederhana. Contoh, ini ada ring. Biasanya di sini ada 0. Kemudian di sini kita pasang MCB. Ini tulis MCB. Kemudian setelah MCB karena kita tadi ada overload, thermal overload atau TOL yang disingkatnya, kita taruh di sini. TOL, thermal overload, ya, TOL, thermal overload. Thermal overload ini berfungsi untuk mereset atau pengaman ketika ada beban lebih, maka ia akan memutuskan sebuah arus. Biasanya di TOL ini kita pasang NC nya, biasanya ada nomornya 96 di sini, 96. Setelah itu kita pasang di sini ada tombol off, tombol off. Di bawahnya lagi kita pasang tombol on. Tombol on. Jelas? Jelas. Di bawah tombol on ini kita langsung masuk ke yang namanya koil kontaktor. Biasanya lambangnya seperti ini. Ini ada tulisannya A1 dan di sini ada tulisannya A2. Selesai. Ini bisa 0 karena di atas 0 kita bisa pasang. Karena untuk pengamannya kita lepas saja, pasang. Terus sebetulnya kita beri pas saja, pasang, bisa R, bisa S, bisa T, dan di bawah ini kita pasang 0. Dari gambar ini harus mengalir dari fasa ini
ketika MCB dinaikkan akan nyambung, lalu dia ke overload 9596 mengalir ke arus off, tombol pas button off, lalu ke on dan ke kontaktor K1. Nah, kontaktor ini, dan kontaktor ini dari gambar ini ketika tombol on dipencet, arus otomatis akan mengalir ke koil kontaktor 1 ini. Tetapi ketika tombolnya dilepas, dia akan mati karena tidak ada self holdingnya atau penguncinya. Terus di mana letak posisi self holdingnya? Kita taruh di sini. Nah, sini. Ini adalah NO. NO-nya K1 ini. Nah, ketika MCB dinaikkan, arus mengalir dari sini, mengalir ke overload ke sini, ke off. Terus ketika ini di tombol on ditekan, maka kontaktor kerja bersamaan dengan kontaktor kerja, ini pun kerja akan menyambung, arus mengalir lewat sini. Walaupun tombol on ini dilepas, maka kontaktor ini masih dalam keadaan bekerja. Lalu ketika kita mematikan, bisa tombol off lepas, maka kontaktor 1 akan lepas, akan mati dan tidak bekerja. Nah, dari rangkaian ini mari kita peragakan pada bentuk fisiknya agar kita lebih memahami membaca gambar ini. Oke, tujuannya sudah, kita ambil testanya, kita ambil kabelnya, ini untuk powernya, power di atas. Gambar ini kan MCB kita ambil MCB. Oke, MCB kita pasang. Ini karena ada MCB nya 3 fasa, maka saya menggunakan MCB 3 fasa. Tapi kalau ada yang 1 fasa, pakai 1 fasa aja, nggak perlu 3 fasa. Ini adalah untuk ke power utamanya. Dari kabel 2 ini kita sebut saja kabel yang kuning ini adalah fasa dari gambar ini, dan kabel hijau ini dari gambar ini kita taruh ke sini, kabel 0. Terus taruh sini dulu. Kabel fasa setelah MCB lari kemana? Ke 9596 TOL, thermal overload. Kita harus tahu thermal overload itu seperti apa. Nah, barangnya seperti ini thermal overloadnya. Kita bisa saksikan, nggak bisa fokus ya, nggak bisa fokus nih. Ini karena nggak kelihatan ya kameranya. Ini 97 98, ini dan ini adalah NO, dan ini 95 96, ini NC yang nyambung NC. Maka kita ambil kabel lagi, kita ambil kabel, kabel ini MCB ke 95 fasa, sini MCB pasang.
ke 95. 95 nya di sini ya. Dan 9, mana kabarnya? 95 sudah, lalu ke 96. 96 nya di sini. Kemana? 96 lari ke tombol off. 95 nyambung ke tombol off. 95 dan 96. Tombol apa di sini gambarnya? Tombol off. Kita ambil pas button tombol off. Tombol off ini ada dua, NC dan NO. Yang dipakainya tombol off itu NC. NC-nya yang dipakai ya. NC-nya di sini. Oke, terus satu lagi kemana? Kita lihat gambar lagi. Nah, tombol off, lalu ke tombol on. Kita ambil pas button tombol on nya. Tombol on nya di sini, NO nya, dan on kita NO. Kita ambil kabel lagi. Yang dari sini. Perhatikan yang dari sini ini kita sambungkan ke tombol on. On. Ini hasilnya. Tombol off, tombol on, tombol on satunya. Terus ini kemana lagi? Lihat gambar lagi. Tombol on lari ke kontaktor koil A1. Ini gambar kontaktor A1. Ini adalah kontaktornya. Ini adalah kontaktor. Wujudnya kontaktor, dan di sini ini adalah A1, A2. Ini adalah koil. Terus di tombol ini, tombol on ini disanyakan sini. Lari ke koil kontaktor. Kontaktor ini A1. A1, ingat ya, lihat gambarnya. Tombol on ke A1. Kita cari A1. A1 posisinya di sini. Kemudian kita ambil gambarnya, mana tadi? A1 sudah, kemudian A2. A2 kemana ini larinya? A2
A2 ini larinya ke 0. Pasang A2 ke 0. Ini adalah posisi A2. Terus kita ke 0. 0-nya ini jauh dari MCB. Sini. Tadi kita telah merakit dari tombol MCB 95, 96, tombol off, tombol on, K1. Yang belum berarti ini self holdingnya, K2 ini belum disambung. Nah, ini ngambilnya dari mana? Self holding kas apa namanya, NO dari kontaktor K1. NO ini kontaktor 1, 3, 5, 2, 4, 6. NO, NO yang paling atas ini adalah RC. Kita ngambil dari sini. NO nya NO kita pasang dulu. Larinya ke NO, ini lari ke tombol on dan tombol off. Kita cari tombol on dan tombol off. Ini kan tombol on dan tombol off, bisa dulu biar kelihatan. Kita tombol off, berarti yang di jumper tombol off dan tombol on. Nah, berarti yang kita pilih adalah kabel yang ini nih, sini ke sini. Jadi yang tadi NO ini bisa kita pasang posisinya di sini, kalau bisa ke sini pun juga bisa. Ambil yang di sini saja. Lalu ini udah dipasang, ini yang alirnya kan ke sini, ini yang ini tadi yang kita barusan kita pasang, kita tadi ini ke sini, ini udah pasang. Yang belum tinggal ini ke sini. Ini posisi kontaktornya ada di sini tadi. Nih pasangannya ini dan ini pasangannya ini di sini. Oke, terus ini lari kemana ini? Kita lihat gambarnya. Yang saya barusan ini kita ke tombol on yang tombol on ke A1, ke koil A1. Kita cari tuh tombol on
tarik ke A1, berarti ke sini A1, ini A1, berarti yang tadi yang ini kita pasang ke sini, kita pasang ke sini ya, jangan sampai kebalik, karena kebalik bisa meletus. Yang posisinya yang ke arah saklar ke tombol saja, karena ini 0, berarti kita pasangnya di sini. Oke, dari gambar ini udah dipasang, ini udah dipasang, ini udah dipasang, ini udah dipasang, semuanya udah terpasang. Kita tinggal uji coba apakah rangkaian ini bisa bekerja sesuai apa yang kita rakit tadi. Kayaknya seperti ini. Biasanya thermal overload ini biasanya posisinya di bawah kontaktor. Nah, kontaktor di sini. Pasang dulu ya. Oke, selesai. Kita tinggal uji coba, pastikan gambar kita tadi udah sesuai dengan gambar, karena kita tadi udah dirakit sesuai dengan gambar. Gimana ini ya posisinya biar enak ya, ini aja ya. Sesuai gambar, kita tinggal uji coba. Kita ambilkan tombol powernya, perhatikan. Kita pasang dulu. Oke, kita nyalain. Oke, posisi harus mengalir. Nah, itu kan kontaktor bekerja, dan ini tombol on. Ya, perhatikan kontaktornya. Nah, sekali lagi. Nah, sekali lagi. Oke, cukup sekian video tutorial saya tentang rangkaian kontrol sederhana. Semoga bermanfaat dan sampai jumpa di lain kesempatan, dan berjumpa dengan video-video tutorial saya selanjutnya. Oke, terima kasih, sampai jumpa kembali.